Hoi anō rā e te iwi, kei raro anō i te mana motuhake o te iwi o Taranaki whānui ngā moutere o Matiu, Mākoro me Mokopuna. Nō te rā nei i huraina mai ai e te Minita Papa Atawhai te tohu whakamahara ki ngā mātua tūpuna i noho ki runga i aua moutere i ngā rautau ki muri. He rā hei tā te iwi mana whenua kua roa e tāria ana e rātou kia tatū, nā te mea kua ngaro kē ngā tūpuna nā rātou i whakatō te kākano i te tirohanga kanohi. Tēnei te mihi kau atu ki a tātou, ia hai kore i ngā manu e rua. Hoki mai ngā moutere nei i raro i te mana o te tangata whenua. Ana, koina te painga o tēnei. September 2009 was the actual when it, when it was all sort of finalised, but this is the this is the formal celebrations and, and, and I think it's a great day. Ehara ko te iwi mana whenua anake i tae ā-tinana atu ki te whakanui i te rā. I reira anō te mema o te Kaunihera ā-Takiwā o Pōneke me te koromatua hou. Start of a new era for the islands in terms of the conservation ethic and also obviously the treaty partnership. The, the motu and the harbour are really important to, and, um, to all Wellingtonians and it's lovely to see the return as part of the treaty process. Nō te tau 1893, ka whakatuwherahia e te Karauna te moutere o Matiu hei wāhi whakaruruhau mā ngā kararehe e heria mai ana e rātou mai i ngā whenua o tāwāhi ki Aotearoa nei. Nō te marama o Mahuru o te tau kua pahure ake nei, ka hainatia te kirimana ki waenganui i te Karauna me te iwi o Taranaki hei whakahoki atu i te moutere o Matiu ki a rātou. Te whakaaro kotahitanga. Kotahitanga ngā kaitiaki e te āhuatanga e te motu kei konei, Matiu. Whakakotahitanga e te whitiwhiti korero, e te iwi, e te Karauna, tūhonohono whakakotahitanga. Tētahi whakaaro i puta ki ētahi o ngā uri o Taranaki, me whakatū tētahi marae ki runga o Matiu. Joe Glenn, Te Karere.